Skangther wo bo YouTube channel no nai ye khna ye tongnai joto mma-mpha takhu mkhu rao no aini khaphang ni khakchangmo hambai mari ou chum ye, krao bai kaham khe tini ching ma tongphi baoh wo. Bo somoi jodin rao tini rinaiha Kchusoyang Isor no skang hambai mari ou. Are ha khe tini yo chung kau chounglai naima chini kau Sabbath de Sunday hingmo ni kauma wo se ong ha se khe. Are mi bo muitokul wo khouh mi. Abo dei khe se bo purthimbi ni dormo wo pho Kchusoyang Isor ni chingcha ye baihkhouh ong ya mani khe ye, dormo juda juda khe ye, Daniel rao phnuh splangmo rao, aboro ni ma se prophecy sasaohmo, buskang tongnai chánaima, ongphaihnaima, souhphaihnaima, manoi sasaohmo ni chingcha wo tini ching snung ye la ya ha se khe, mnaoma khe hoksom tau hing dei khe ye, Daniel rao phnuh splangmo rao tini ching kaham khe snung betha khe choungnai nang mi. Are mi tini ching joto no Isor keha hing ye tini ching salai ye tong ou. Isor le keha sei, je dormo pho, Christian ni Isor pho ongthou, tre tre dormo ni Isor pho ongthou. Isai 63, 6, tang 6 bai tang 7 ma wo tini ching pore nai ha se khe, boro wo tma brekhe saphi. Bini hathái kthar wo tuinang ye, bini prathona ni nouh wo khakchang ri nai, are hing ye srai khe boro sa mi. Akhe smai kta wo Jisu Khristo samo ni kau, are hing ye sa mi. Are mi bro pho tini ching nai ha se khe, brouh hing ha se khe tini chini Bru pho brouh se. Abo dei khe tre tre painji rao pho, tre tre jati pho brouh sroh se. Khe Jehudi Israel harao ma khe sa mi. Khe tma ong ni baoh wo bo bai ri phi mi hingmo no chung sa nai khlai le phi thanng ha se khe. Deuteronomy 5 tang 7ma wo tini ching pore nai ha se khe, Israel bsa rao no tma brekhe sa ya. Tangmo bai aro ni nung no tuikhouh tuibimo. Bo ni baoh wo sei Kchusoyang nini Isor le nung no Sabath sal palao nai hing ye kau ri ou, are sa mi. Ma bai, bung bai malai ye, bung no puse dande ye, bung bai krunglai ya nai ni khe sal ktor, sal kthar, are hing ye tini ching Bible wo srai srai zaga zaga wo tini ching nuh ou. Abo dei khe daoh wo ching pore paimai nang ni ya. Exodus 20 tang 8 bai tang 11ma rao wo tini ching pore nai ha se khe, Leviticus 23 tang 3ma rao wo, abo dei khe tre, abo tre tre manoi Jisu Khristo ni samphli phnuh saomo joto suh le da no kraipai ye thanng ha. Bini kau no Daniel 9 tang 27ma wo tini ching tui klái hing ya se khe, AD 21 ni bosi ma, Jisu Khristo thoimo bosi no hapta kchar thaoh klái ou. Tini wo abo no, tini le chung hisab khe nangmai ni ya, jepho abo no le bera no khna thanng sal le. Bo le thaoh ya, bo le boikhonto suh ye tongnaima manoi se. Are mi Bible wo tini ching nai nai na. Duari Isai 63, 6 tang 23ma wo tini ching nai nai ha se khe. Duari Isai khe Isor ni khorang no khna ye, bo kau no sakhouh ye khnari ou. Bo Sabath sal brouh baha kma thanng hingmo no, kma ya ongmo ni proman ro phnuh mi. Taktan ching tre tong ya no confirm khe nangmo tre thaiha tongphi ou. Khupor Kaham Mathai soimo 5 tang 17 bai tang 18ma tini ching nai nai ha se khe. Pharisai rao bai bung no kau sung aphuh somoi yo, tuimungma no sbai ni phai mi de nungba, are hing ye sung phuh wo, bo kau no bung sa ye khnari ou. Ang nrao no sa ha, nougkha bai ha pai thanng ya ha le, abo kolom khu ni, abo tuimungma ni kolom khu thaiha suh bthai pho paisouhri tong yag ya ha le. Takhu rao, tini oro chung betha khe mchi nai nang mi. Are ha se khe Johon, Khupor Kaham Johon soimo 14 tang 2ma wo khe Jisu khe bar khe sa nang ou. Khe Khupor Kaham Mathai soimo 24 tang 20ma wo tini ching nai ha se khe nuh mi. Boro khe bar khe soi yag ou, nrao Isor no saing di, nrao masing wo akhe Sabath sal rao wo khaih ni klái ya. Isor no top khe di, nrao prathona khe di. Masing rao wo, Sabath sal rao wo khaihnaima, blung wo khaihnaima, khaihbunaima klái ye thanng wanou nrao, are sa mi. Ongkhor thanngmo rao tatang rao se, khe bo wainoima khebu Isor no puse dandemo sal dei khe ye ongmaimo ro wo tong mi. Abo no taoh wo chung sa study khe nai gana, betha khe ye. Skang thaoh wo poila sal wo chung chasmai ni hing ye kthumlai tong phuh wo, Paul abo ni tre sal dei wo khe thanngnai ha hing ye. Brao bahai kautma kthu kthu salai ha, arphuh wo bini kautma ba ni poila sal wo. Are mi bru wo, chung bchi krolai maimo, bo le khe bo no nai khe ba bar ni poila sal hing khe bo ba roibar no tong ha le are hing ou. Kaugboino roibar se bo le. Roibar ong ya ong ya, roibar, kaham khe no, kthang khe no sosa ye, nouh wo chih kasalai phai ha. Khe abo no chung tang chisama pore nai gana, Kaubru bai brai soi ya. Abo ni Paul sahka wo uchih kanang, kasanang ye bung ruti skaoh ye chálaipai khe, bung brao bai sal kiau ri ye kautma salai ha, akhe bung aro ni bahchanang thanng ha. Are hing kha saha tongphi ye tre hoha nang khou. Are mi sombar ongmai ya. Sadhu Paul porba songkhaihmo le roibar se. Are ma khe roibar palao ya, are hing ye boro chung srai khe nuhmai mi. Khe tre thaiha, arboi ni poila sal wo nrao joto mungha suh lakhouh toing ye tuisa di, je nrao maimo ni bampa wo. Are ong khe, ang phai phuh nrao poicha tuisalai ni nang ya ong nai. Khe girja wo, kuare mungma wo chada brao khuisoingmo chala klái ya. Kau mkhrouh wo chung nainai ha se khe ban, are sing ha. Aboro pore khlai phai ha se khe, tang tham wo chung pore khlai phai ha khe nuh ou. Jerusalem wo chaya chuh ya, ma chaya ma nuh ya kangal guri rao ni baoh panda wo khe ye, rang ni kau mote dei khe ye sanai nang ou. Peter dophaiha ma songbroi tang chisamo tini chung nainai ha se khe, brekhe nuh kau samainaiha khe, Isor ni kau sanaiha ong ye sa thou. Are mi sni tang kholpheh bama wo skang chung pore nai ha se khe, tma brekhe nuh. Akhe bung brao ni sal palaomo jora bai tuimungma rao no slái khui ni choung nai, are mi. Bo khe khe abo broima, are mi. Haphaih banchi wo khaih thanng ha. Abo khe Isor bai bini baoh ye zaga snam yagmo, aro wo se bung no sal 1938 wo ni tangchaihma wo khe brouh no khathoimo slái le Isor no se, Isor no khathoimo se hamkuh ou, are. Areba khe tini yo chung brouh krung kmai hing pho, degree kchu kchu mainai rao no poisa kroi khathoi thai ni ya. Areba khe ye, Bible ni kau, Isor ni kau se tini ching khathoi nai nang ou. Abo dei khe Mika sung sni tang bamo wo, duari Mika pho bar khe sa nang ou. Tuithenai houhgra no pho ta khathoi thai di, are hing ye, bro pho tini ching samo nuh ou. Akhe pastor, prochar rao, deacon, omo ni bahka nai khe, brao pho siya ongmo, siphlehmo, nuhphlehmo, sisuh yamo gbangma se. Tini brao ching chai uno tini ching Isor ni kau ma kthar le mai khna are hing pho, study khe nai nang mi. Are ha se khe Johon dophe noima tang skuhma wo bar khe nuhphi ou, je brouh Khristo phrungmo kau dei tong ya ye lang boi hingnai le, bini thing le Isor kroi, subject boing boing, abo dei khe krung kmai, boigyani science krung rao. Abo joto suh sam bai khe nrao no phil yagpai ye, tini chba bidi khe bipai la khe ono. Are mi, tang sa di, Isor ni kau dei ong ya mani khe lama hahpher yag ono. Are hing ye Sadhu Paul pho betha khe bung kchaih nang ou. Dei khe Jisu tma sa nang phi, Mark sung sni tang douh bai tang snima wo, tini ching nai nai ha se khe, bo brouh rao le ang no mkhu bai le reingsa ou. Are hing pho brao ni bkha le bakchama se ong tong ou. Ongba wo brao ang no pusemo le mangna se thanng nai, are hing ye Jisu khe sa nang mi. Are mi o takhu rao, tini yo chung puse dandemo mangna thanng nai thanng ha se khe, chini khe onek khe kpal hamya ong nai se. Areba khe brouh ni phrungmo dei, brouh ni mchumo dei thanng nai, are hing ye Jisu pho no srai khe ro sa khna ou. Are mi thaohthermo khe Hebrai sungbroi tang hama ni kau bai khe chini kau no mthaoh na. Are ong mi chung kri na, Isor chini panda leinghoihthai snammo wo nrao ni bsing ni keha suh hahmai ya khe ye pheh ye thanng wanou, are hing ye Hebrai soi ni ha khe soi nang mi. Are mtaoh wo tini chung si ye tong ou, Christian rao ni chini asamo, chini climax le buktuima Jisu Khristo sorgo boikhonto wo thanng ye zaga snam thanng tong mi. Tre uchih bung phaiphi nai chung, are hing bung kau kchaih nang thanngmo. Abo no naisao ye se tini yo chung dormo le ma tanglai ou, dormo le ma tuilai ou, Christian ma hahmo ni ortho le abo se. Ongbo karna khe ye abo zaga tongthaoma boikhonto wo tini chung joto souhmai mani bo panda wo khe phai di, langboi kauboi hingmo wo tini ching hinglai na are hing ye, nrao mma-mpha takhu mkhu rao joto no palma saing ou. Aini kau le bosuh no ong ra ha se khe, khnanai rao ni sahka wo Isor se asirbad kaham khe ri ni ong thou. Amen.